ayuk lokthong Tipra motha ayuk lokthong no burung burung jodani khawo jodani khogo tima teisa bolong bolong hatai hapum ayuk lokthon YTF ayuk lokthon TWF ayuk lokthon Bubagrani hoduloi Bubagrani hoduloi YTF ni hoduloi TWF ni hoduloi ke YTF ke TWF ke Bubagrani hoduloi Bubagrani hoduloi Tipra mothani hoduloi YTF ni hoduloi TWF ni hoduloi Dukan pato salai tongkha bubagra phaika Janung tetui salai tongkha bubagra phaika Janung tetui salai tongkha bubagra phaika Bubagra long lokthong TWF ayuk lokthong YTF ayuk lokthong YTF orangnya takde Bubagra ayuk lokthong Tipra motha ayuk lokthong Bubagra ayuk lokthong Tipra motha ayuk lokthong Kopane bagai Hanjane Joto media friends songno hambai rewo tini norok tini oro jora sanabai phaimani bagai tai tini hai no hai chini bubagrani naikol phangbai chini snamjak Tipra motha party asaimani tiriti salo thangnai 2021 ni tiriti salo asaimani o salnaruk sawoi jeng tini joto amsaino jeng tini chini bisingba asaiman salno jeng palani thangi tongo chini phai sok paijak chini joto block committee ni adong song YTF ni adong TWF ni adong Tipra motha ni adong tei joto chini khaka hamlok rok tini bubagrani khorang koplai khaina bagai jeng dini oro phai sok paijak piaba tini chini amsayo belegna shadi bango shadi season ba kaisa kaisa block eba kaisa kaisa ponchena andro 3-4 sari tongo tobo phano chini amsani lukorok o sadino khibiba number tini bubagrani logiroi phandina bagai tini phaleman bagai ang chini joto lukorok no borno khoroksa ang borno hamjangma kuplongte hambaya faro amakine jeng saimano je chini bubagra khoroksa chini leader je strong leader bin bisinde jeng je chini mantai soktai je chini rights no phiroge manan bagai jeng joto palbaksa khabaksa yapri marshal amakine jeng tini chini ramchanagan block committee bisin khobjak jeng tini oro highway rally khai jeng tini holo kanchabraba devi holo aro jeng gathering khai jeng tini diboni chamungbo jeng Serapsa joto palbak seke jeng chalai hine ang joto lukorong no bo koinai narok joto no program payment yagulo jeng isa chamungbo jeng palke chalai tini hambai